You're everything, you're perfect. 'Cause I'm not just a pretty girl. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys ay naka-makeup na ako. Pero ang tutorial ko lang ngayon is an eye makeup using this Huda Beauty. Ayan siya. Huda Beauty Warm Brown Obsessions. And so, ayan siya. Ayan. Gagamitin ko lang sa eyes ko para i-complete yung look. Okay, so gagamitin ko tong light brown. Ayan, yung lightest. And i-apply ko lang dito sa crease ko. Next, I'll be using this dark orange. Yung mas darker na orange. And gagamitin ko lang dito sa crease pa rin. Next, I'll be using this burnt orange. Ito. And ilalagay ko lang dito sa center. Next, I'll be using this dark brown to create more definition. Ayan. Dito pa rin. So, lagyan ko na din ng dark brown yung okay, so magka-cut crease tayo. Gagamitin ko lang tong concealer ko para medyo may eye primer tayo. Okay, so next I'll be using this parang light. Medyo cream. Ilalagay ko lang dito. And then next, I'll be using this, itong may shimmer.
na bronze. Lagay ko dito sa gitna. Okay, so kamayin ko na lang. Okay, so I'm going back to this dark brown. Yan. So, ilagay ko lang dito. And i-blend ko lang sila lahat. Okay, so mag-eyeliner lang ako. Gagamitin ko tong Pink Sugar Eye Candy All Day Liner. Yan. Ayan. Medyo wing lang ng konti. And lagyan ko na din ito. Okay. Okay, so ito na lang yung nagawa kong look using this Huda Beauty Warm Brown Obsessions. So, ayan. Okay, so itong look na to is pwedeng-pwede nyong gawin pang everyday sa office. Ayan, sa event, pwede rin sa mga meetings. Ayan, and wag lang pag mamamalengke kayo, wag naman ganito yung makeup nyo. So, ayan, pwede to pang everyday sa work. Ayan. Okay guys, so ayun lang. Kung gusto nyo i-recreate tong look na to, ayan, so balitaan nyo ako, comment down below kung ni-recreate nyo ba, and babalikan ko agad yung channel nyo and papanoorin natin. Mag-upload din kayo kung na-recreate nyo ba, and I'm sure mas maganda pa dito yung ma-recreate nyo. So that is it for this video guys. Thank you for watching and I hope to see you on my next one. Bye!